naszej polskiej krainie uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj Majście, witaj Maj, u Polaków głowi raj. Witaj Maj, witaj Maj, u Polaków głowi raj. Który wolność tam zwiastujesz, wierzchła już Ciebie wszcu zdraja. Polsko dzisiaj triumfujesz. Witaj Maj, trzeci Maj, u Polaków głowi raj. Witaj Maj, piękny Maj, u Polaków głowi raj. To było dość dawno, jak wszyscy wiecie, ale pamiętać o tym wydarzeniu powinniśmy przecież. Choć karty historii, dzieje różne, później przystawiają, to do tej chwalebnej chwili zawsze powracają. A dlaczego myślicie? Po co i dla kogo? Dla Polski, dla Polaka, w imię wolności kraju, brata i rodaka, dla dziadka, pradziadka, dla tego, co za Polskę oddał życie, aby wolna była, aby dziś móc mówić po polsku, modlić się do Boga, odbierać swoją ojczyznę, najpiękniejsza droga. Po pierwszym rozbiorze Polacy zrozumieli, że aby uratować ojczyznę, trzeba stworzyć silny rząd, armię i nowe prawa. Sejm powołał Komisję Edukacji Narodowej, która zajęła się wszystkimi szkołami w Polsce. Było to pierwsze w Europie Ministerstwo Oświaty. Przez 4 lata, od 1788 roku aż do 1792, w Warszawie obradował Sejm, nazwany Wielkim, który wprowadził wiele nowych praw. Najważniejszym jego dziełem była Konstytucja, uchwalona 3 maja 1791 roku. Była to pierwsza w Europie, a druga na świecie, tak nowoczesna i rewolucyjna ustawa. Pierwszą była Konstytucja Stanów Zjednoczonych Ameryki. Konstytucja zawiera wszystkie prawa i zasady rządzenia w państwie. Konstytucja 3 maja usprawniała działanie Sejmu, znosząc liberum veto. Odtąd uchwały zapadać miały większością głosów. Wprowadzała dziedziczność tronu, co zapobiegało obcej ingerencji i wewnętrznej anarchii w okresach bezkrólewia. Ustanawiała kolejny organ rządowy, Straż Praw, co było krokiem ku ulepszeniu administracji państwa. Przez włączenie do jej tekstu prawa o miastach nadawała mieszczanom wiele zastrzeżonych dotąd wyłącznie dla szlachty uprawnień, jak nabywanie ziemi, nietykalność osobistą, sprawowanie funkcji w wojsku, administracji państwa i kościele. Interesy mieszczan na Sejmie reprezentować mieli ich przedstawiciele. Chłopów konstytucja brała pod opiekę prawa, a więc zrywała z zasadą, że stosunki pomiędzy dworem a wsią są prywatną sprawą szlachty. Daleko jest
jesteśmy od Ciebie, a mimo to czujemy Cię blisko. Życzymy Ci, Polsko, abyś przezwyciężyła wszystko. Bezrobocie, niesprawiedliwość i wszelkie zło. Jesteś piękna. Mówią miasta i wsie, drzewa szumią i stoję Twą dobrze znają i tych, którzy potrafią słuchać, chętnie opowiadają. Wielu z nas tęskni za Tobą i o Tobie śni. W sercach naszych trwałe miejsce masz, tam wspomnień tysiąc. Domy, lasy, łąki, pola, polski chleb, polska chwała i polska niedola. Są ludzie, którzy o Ciebie dbają, ale i ci, którzy przeciwko dobru wspólnie działają. Uwolnij się, Polsko, od tego, co mimo wolności Cię ogranicza, abyś mogła pomóc biedakowi i bezrobotnemu. Zawstydź i ukaraj rządcę samolubnego, panicza bez serca, krzywdę nieczułego. Ach, rodzinne strony, ach, lata minione, tam zrywałem wolne kwiaty, poznałem żonę, widzę Polkę przed oczyma, czasami przez złe. Ale ach, za czym tęsknić, Polsko, kocham Cię. Nauczyciel w Piotrka klasie raz zagłębił się w atlasie. Patrzył w jedną, drugą kartę i powiedział, że na czwartek wszyscy chłopcy zrobić mają małą mapkę swego kraju. A więc Szkoci i Anglicy, trzech Polaków i Irlandczycy, Pers Murzynek, dwaj Hindusi, każdy mapkę zrobić musi. Piotrek siedzi i Petrusia. Może on nie będzie musiał? Taki słaby w geografii, że wprost nie wie, czy potrafi. Trochę smutny szedł do domu, lecz nie wspomniał nic nikomu. Bo jest zawsze zuch z Piotrusia. Sam to zrobić będzie musiał. Choć to sprawa nie jest łatwa, lecz od czego Globus Atlas w książkach szpera pracowicie, ich po chwili już w zeszycie swego kraju na kontury kreśli rzeki, miasta, góry. A wieczorem, po zabawie, kiedy w łóżku spał już prawie, wciąż rozmyślał nad zadaniem, mocno broniąc się przed spaniem. Czy mi się dobrze wzór? Może lepać górę? Czy zaznaczył trafnie Gdynię? Czy pamiętał o Lublinie? Czy Tatry nie za długie? Czy na pewno Brześć nad Bugiem? Jeśli nie, to zmienić muszę. I już Piotruś śpi jak sisoł. Aż tu nagle, równocześnie, wszystkie miasta przyszły we śnie. Te znad Warty i znad Wisły do pokoju Piotruszły. Otoczyły w krąg Piotrusia. Aż na łóżku nagle usiadł. Co znaczy? Nie rozumiem. A tu stoją w wielkim tłumie. Poznań, Wrocław, Katowice, Szczecin, Gniezno, Skierniewice, Gruźlów, Bydgoszcz, Gdańsk, Działowo. Aż pokręcił Piotruś głową. Patrzył w wielce na stojące przed nim Kielce. Mapa Polski nie gotowa, jeśli nas nie narysował, posłużymy ci swą radą. Lecz już przed nim stoi Radom. Nie zapomnij, mam galbanie. Lecz Warszawa już się garnie. Róg mnie zniszczył całkowicie, lecz już tęczy nowym życiem. Wstaje z ruin i ze zgliszczy, przez tę miłość, co mnie zniszczyć, ani wyrwać serc Polaków. Wtem przed Piotrkiem staje Kraków. Byłem świadkiem dni wspaniałych, twej ojczyzny w latach chwały. Gdy przed królem dumny krzyżak klęczy hojnie głowę zniża i gdy nosi dźwięki dzwonu, chwałę wiek jak mielonu. Piotruś słucha zamyślony, a już Gdynia z drugiej strony. Wciąż mi wiatr i morska fala, pozdrowienia noszą stala, Bałtyk szumi, piana pryska. A już Toruń się przyciska. Mikrofon. Jak wiesz, mój
patrzy Piotruś, myśli, kto to? Las kominów, warczy motor, wciąż na jedną mocną nutę, miasto dymem wciąż zasnute, tym deseniem niebo znaczy, to jest łódź, to miasto pracy. Matka mówi. Moja kolej, jeśli można, jestem brodem wciąż już piosta. A tu nagle wszystkie miasta, jak nie krzykną, głośno słowa. Na zegarze bije druga. Piotruś słucha, okiem mruga. Rzeczy dziwne, rzeczy nowe. A tu w sumie Wilno z Lwowem. I tak Wilno miłe. Czy nas, Piotrku, zaznaczyłeś? Piotruś zaczął się tłumaczyć, ale Wilno rzekło. Basta, zapomniałeś o dwóch miastach. Jak nie skoczy na to mapa? Ale z tego patka gapa. Potem z żalem ostrów prast. Smutno w Polsce bez tych miast. Ale dzisiaj dzień radosny, wiwat, wiwat, Polska cała. Cudze kraje znamy, ale swój kochajmy. Wiwat 3 maj!